suis bon. C'est bon, c'est bon. 3, 2, 1, go. Même, tu le vois? Ils sont sur la butte ou pas? Putain, ils sont. Bon, on va tirer dessus là, fais gaffe. Faut que je trouve un endroit pour pouvoir avancer. Quoi? Vas-y. Tu le vois ou pas? Sur la butte. Là où j'en vais d'habitude. Enfin, je crois. Il est là où on a construit. Tu le vois? Il a bougé là? Où tu vas? Bouge pas, Baptiste, je le vois. Couvre-moi, couvre-moi. Tant pis. Beb, tu le vois? Ah, je l'ai vu. Il a bougé à l'autre camp. Oh, sa bille, elle est passée à 2 cm de la tête. Couvre. Il est où? Tu le vois? Il est où? Derrière les bâches?
Ah, il est... La jambe.